So hey guys, kadokave aphan seme kardom lapen pini alam abang itum chethan sinang labangke. Number one labangke Zonal Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje komantu aningkan si nangkebicheng. Ajahak atum kachini atum do thaiji labang, kachini atum labangke non ove kimi atum kachini atum dopik thaiji. So lasi laso alam angton pen chinam sinang. Lapen number two labangke Longbi Chidu. Nangtum laso alam abang konatne karjulong seme do thaiji Longbi Chidu. Jongsi nangtum Zonal Karbi Youth Festival ha Volongkom Aji along dun pulote last kejutsi arni abangke nangtum arjupon longji labangke Longbi Chidu arani pusi arjupon longpo. Lasi laso Longbi Chidu arani kopi aphansi kipudam, la seme itum angton alam pen chethan sinang. Number one labangke itum kadokave seme chini mane Zonal Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje pu kadokave kebi kethe seme chini. Lapen non nangkeleji October 2 arni penke laso Zonal Karbi Youth Festival seme chengpo. Lapen penang 2022 aningkan abangke labangke ingdeng 30 anlo nangchok lasi. Laso Karbi Riso Nimso Rong Aje abang komantu aningkan si nangkebicheng ma itum la seme chinam sang. Lapen nangkebicheng labangke 1992 aningkan pensi nangchengponlo lapen penang an abangke ingdeng 30 an nanglelo. Itum kadokave seme Longbi Chidu mate Longbi Chidu arani tho la mate Longbi Chidu achatai tho lason itum arjulong thaipo. Lapen karjulongle atum seme dopo. Bonseme la Longbi Chidu pu kopi aphansi kipudam. Labangke itum Karbi atum pen lun lapen tomo kacharlidun cheng atumlo labangke. Labangke Longbi Chidu pu kipudam abangke labangke banghini amen pachirop pensi pudamlo. Labangke Longbi Klengsarpo lapen Chidu Klengdunpo atum. Laso amen, hini amen pachirap ponsi labangke Longbi Chidu pu irponlo. So guys, lasi lason thakthak video langverji please channel along subscribe nanglo, bell icon seme press ik nanglo. So lasi next video along itum chetongthunang.